Прекрасный мир кукол, зӕгъгӕ, Светлана Пчельниковайы хӕрзаудӕн проекты фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны уыдзӕн национ ӕрмдӕсныйӕдты ӕппӕтдунеон равдыст. Сарӕзтой йӕ республикӕйы транспорт ӕмӕ промышленности министрады хъӕппӕрисӕй. Равдыст абон йӕ дуӕрттӕ байгом кодтой Дзӕуджыхъӕуы наукон чиныгдоны. Саккаг ӕм кодтой бирӕ адӕм. Проекты архайынц Мӕздӕг, Цӕцӕн, Ессентуки, Кисловодск, Грозный ӕмӕ ӕндӕр горӕтты минӕвӕрттӕ. Светлана Пчельниковайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы проект саразыны хъуыды йӕм фӕзынд раджы. Цӕгат Ирыстонӕн фӕкаст тынг цымыдисаг. Я под огромным впечатлением. Цӕгат Ирыстонмӕ куы ссыдтӕн, уӕд мӕ дисы бафтыдта. Ирон адӕм сты тынг хӕларзӕрдӕ. Мӕ проект ам сарӕзтон уый тыххӕй, ӕмӕ йӕ зыдтон, Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ мын ын стыр аргъ кӕй скӕндзысты, уый. Куыд хъуыды кодтон, афтӕ рауад. Зӕрдӕ бынтон барухс республикӕйы ӕрмдӕсныйӕдты куыст мӕхи цӕстӕй куы федтон, уӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ацы куыстытӕн ис стыр фидӕн. Ӕппӕт дунейы ӕрмдӕсныты арӕзт куклатӕм се хсӕн нӕ республикӕйы дӕсныты куыстытӕ дӕр. Иу кукла иннӕмӕй аивдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр. Равдысты архайджытӕн сӕ продукцийы хӕрзхъӕддзинад дунейыл хъуыстгонд у. Хӕрзаудӕн проекты фӕлгӕты Светлана Пчельникова архайджытӕн скӕндзӕн дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Мадзал цӕудзӕн дыууӕ къуыри, гӕнӕн ис ӕмӕ дарддӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн горӕт Железноводскы. Ахӕм ӕхсызгон у абон горӕты Дзӕуджыхъӕуы астӕуккаг чиныгдоны байгом ис диссаджы равдыст. Ӕнӕуый хуымӕтӕг равдыст нӕу, фӕлӕ у ӕппӕтадӕмон равдыст. Мӕ чидӕриддӕр уарзы йӕ ацы аивад, уыдон абон хонӕм. Мӕхӕдӕг фыццаг къахдзӕф куы рбакодтон, уӕд дзы мӕ уд баззади. Утӕппӕт диссаджы куыстытӕ Мӕнӕ ширпотреб кӕй хонынц, нӕ, фӕлӕ къухӕй арӕзт, къухӕй хуыд дзаумӕттӕ, уыдон цымыдис ӕфтауынц.